Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Agat-gatang laang mo't kadagiti agkakangina nga usar mo ta amom nga ramiden. Ngam sayang laang dagiti agat-gatang mo. Isa manipod ita, saan ka na makapan iti sa dinuman apapanam? Kat, anya nga ron ti aramidam kanyak. Ipupok naklatan dito'y balay. Anya kuma? Nagragragsak kamutan kadagiti napalpalabas. Nagadon ti pagilyan anap na panam. Nagadun ti kawus mo, kas kada bangbanglo ginatgatang mo kadagiti nagngingina nga store. Awanin ti sapulampay. Saan ka di, Mayla? Diyak kayat ti nakapupuklatan. Kayat ko, enjoyat mo ti kwarta nga ititad mo. Ngam kasano ama enjoy ko no addaaklaan dito'y ang nakapupok. Oh, anya kumaita? No dinak matlaangan itugtugot iti sa dinuman apapapanam. Kad kun ikan iti kwarta. Palubusan nakngarod apumanaw. Saan amabalin? Agtalinaid ka lang iti sidong ko, Mayla. Anya? No kasta nga rod, isublim ti sigod at ratom kanyak. Isurot nak iti sa dinuman apapanam. Ikanak iti kwarta. Ba't kam tibok ko? Panagkunam ka di kat libre amin dagiti impapaikokan ka. Nagadun ti gastos ko kan ka. Kalpasan na, sikapay tadaganas na amang ibagay ti kayat mo. Saan alibre amin dagiti ginasgastos mo iti sidong ko, ta ikarom amin dagijay. Anya? Oray tong palbiag nga ikarom dagiti impapaikokan ka, di mo to maikaro dagijay. Naawatam? Ayop ka. Unak man no asawa ti pangibilbilangam kanyak. Isong arod asika ti pinili. Saan lang nga si kati babae iti biyag ko, Mayla? Anya? Saan ka nga asawa? Taad na sa bali nga akin asawa ken ka. Isu nga ita, panawanan tapno ikarom amin dagiti impapaikokan ka. Ayop ka! Agpatatala nga ayop! Isu di ka agin dadalos, Mayla! Praise, at tuyin ti balon mo amapan iti pagadalan. Thank you, Tatang. Dahito'y matiparagan ka, Trina. Agyaman tatang. Tartarimaan ninyo ti panagadalyo, ah? Un tatang, kasta mo ter aramidek. Kaya't ko ngamin na talaga ti makaadal. Oresyak mo tamo ng Trina. Kahit ko talaga ti makadal. Kahit ko, ikak to ito daw kwarta ni Tatang. Uray siyak ikaktumat iti kwarta ni tatang. Una yun, dayta. Saan pa lang adayta ti panunutin nyo, anak ko? Tinapateg ket agadal kayo anaimbag. Sana siyak ti panunutin nyo, takabailak mo ti agtrabaho iti para iti bagik. Inton lumakay kayo Siyempre, gumapsot kayo ton. Saan kayo na makatrabaho? Isada kami mo't kinimuha ng Trina tagtrabaho iti para kata kayo. Anya? Un tatang, da kamin tumot ng trabaho iti para kada kayo. Alawanan, sumrek kayong arudin iti pagadalan. Na mga numala daw kayo, anak ko. Rude, ayad dagiti ubeng. Simrek dan iti pagadalan, nanang. Anya, sapay nagluto akiti balon da sumrek kumay ti pagadalan.
Naladawak mo't gaya mon anang yag. Nagluto ako ni ti binalon da, nanang. Ay sayang. Imbag ako maidikalman asyak tagluto iti balunan da ita. Ala, ibati ulatan dito'y dayta inluto yun, nanang. Isunton ti kanin dahin to nagawid da. Alawanan, kastalaangan. Tanagadumot ti inlutok. Jak makmakan no siyak laeng timangan. Talaga napatagkada kayo dagiti apo ko yun, nanang. Launay anak ko. Awan lang arudin jay inaada. Di rumbang ipatag ko ida. Nanang? Pasensya ka no. Naipalagip manunkan ka di awanan puso nga asawam. Linipat kunti may papankan ko na, nanang. Kaya't kung ay pamay sa ti panawin ko kadagiti anak ko. Saan mo't arumbang nga agtayak lang ti biyag ko kan ni Mayla. Katwan mo't anak ko. Iso amaragsa ka nak. Tamakita kahit saan ka nga apektado nga ori mapagsarsaritaan ni Mayla. Anyat ko ko am. Apay anak katugaw kalatan dita. Anya kumangay ti ko, kat nakapupukak matlatan diti balay. Dinakmat palubusan arumwar. Apay? Sa dino ko mati papanam. Mapanak aglang ay. Mapanak ka dagiti lugar asigod a papananta. Naglaing ka matan? Jak kaya ti nakapupuklatan, Melvin. Ala, agdalos ka dito'y balay. Pagserbian nak. Anya? Kat adamo ti babaunan amang serbikan ka. Awanen. Pinapanaw kung day supay ti itangdan ko kuana. Ala, ingkagluton ta mabisinak. Sa anak a babaunan ditoy. Og trabaho ka dito'y balay wano saan, ha? Anay ko, imbatan na. Masakit, anak. Di mo masmasan itakyag ko. Anya ka ka di. Ang tignay ka nga roda na di mo kaya't anak arkaro pa'y taramida ka ka. Mangmangan kalatan, ngam dinak pa'y ayaban amangan. Palpasan nak pa'y amangan sakbay amangan ka. Anya, nagalason ti aramid mo? Rumbang lang matapao na amangan ti amom. Sakbay amangan ti muchacha. Ayop ka. No kastoy matlaang ti tratong kanyak. Palubusan naklaangan apumanaw tagsubli akon itidan na ti pamilyak. Naglaing ka matano palubusan kang agsubli ka nakwada. Sana mabalin, Mayla. Nagadon ti impapaay ko ken kaarumbang nga ikarom. Awanan kay tibain. Kalpasan nga impaay mo amin dagiti tartari gagayak. Kastoy mo ti aramidam kanyak. Well, kasta talaga, Mayla. Awanan ti libre iti dayto ang panawan. Iso nga anusam nga rod nga ikaro amin dagiti na itad ko ken ka, ha? Ay, ka talaga. No amuklak ko mga agbaliw ka matlagayam. Jaklak ko man si mursurot kan ka. Tatang, ayan nga tan ni nanang ito. Ha? Apay akalat ang nalagip mo ti inayo. Una, tadyak pa nakikita ni nanang iti personal. Iti lang la daw ang tinakakit-kita ken kwa na. Napintas ti inayo ken ni Trina, anak. Iso nga rod agwapo ken napintas kayo nga kapsat. Api nga pinanawan na tayo. Prince, anak. Kuma, saan na tayo pinampanawan ni nanang, tatang? Tapno kadwa tayo latak ko mga ginggay ta. Kastamot ti kayat ko, anak ko. Ngam awan mo ti maramidak. Tadi namot kayat ti agtali na iti din na tayo. Ado ti arapap na asaan tayo akaraman. Tatang? Ngam sana bale. Tadak mat ditoy. Saan kayo abaybayan nga agkabsat ken ni manang mo Trina? Ikagumak apunuan ti lugar ti inayo iti biyagyo a pinanawan na. Ken ikararag ko asapay la kuma. Tagbalinak anasaya at nga ama kada kayo nga anak ko. Tapno dumakkel kayo mat anasaya at atao. Nagsingput kayong tupay, tatang. Da kayo ti kasingputan na tatang di ti lubong.
Saan ang mabaling agtultuloy ti panangad-adipan ni Melvin kanyak? Naglaing mo tanda di at tao, no pagbalin ng nakit din nga adipan na laang. Alak amin dagiti alahas ko ginatgatang mi kadagiti agduduma pagilyan anak na pananmi. Dito'y tayan dagiti nga alahas. Alak amin dagiti ay kat pumanaw akong dito'y. Ayan danay. Aping awan mo tan dito'y dagiti nagado nga alahas ko. Dito'y laang matiamo ka ng ikabilak. Ayan na nga tan. Imposible mo tadyak malagip no inyakar ko ti pangikab-kabilak. Saan ang mabalin ang mapukaw dagiti nga alahas? Dagito'y kaditi sapsapulam, Myla. Ha? Apay nga dakan ka dagiti alahas ko. Iyag mo dagita. Nagkunang alahas mo dagito'y. Kukwa kamin dagito'y takwartak tinaigat-gatang ka dagito'y nga alahas. Melvin, iyag mo dagita kunak. Agpakpakaasyakan ka. Kukwak dagita nga alahas. Nagpuskula talaga ti rupam amang tagikwamat iti di mo kukwa niya. Awan ti kukwa, Myla. Taday tabagim lang ti insangpat mo kanyak. Melvin! Naus-usar mo mo't amin ang dagito'y. Ngimato ti balor ti balito kita. Isa pa kay ranudak mo't lang dagito'y ta ilakok iti nangat nga to a presyo ngam iti pananggatang ko. Saan? Isublim day ta kanyak. Kukwak dagita. Nakakita mi ta adipan nga dagkakabalor nga alahas na. Kukwak dagito'y. Melvin! Isublim dagita kunak. Kukwak dagita. Lola, asidagan ti closing mi. Mabalin ka di ada kayon to ti mangyukuri ti medal ko? Ah, uwan aapok. Day talagayam. Awan problema iti dayta. O sige Lola, tanimot tatang ti mangyukuri ti medal ni ading ko. Wen apok. Pakaragsakag launay no. Siyak ti kadwam ang mga alay ti medalyam. Ay na, naglalaing kayon nga agkabsat. Nagsisingpot kay lang arudan. Naglalaing kayo pa'y. Awan ti makunak kada kayo nga agkabsat, apo. Wen tanasingpot kayo mat kini tatang Lola. Sapay naglaing ka amang pasablog. Sa anak mo tamang paspasablog lang Lola. Agpaiso timbaga. Malawanan. Basta oray inton dumakil kayo, saan kayo kumangagbaliw iti kabsat mo, apok. Agtali na idlat ta kumatinasaya at akababalin niyo. Wen Lola, awan mo ti makagapo tap nagbaliw kami kini ading ko. Imutan mi nga aging gay ti panagdakkel mi dagiti nasayat a surusuro nga inmulayo kada kami, Lola. Tatang, kuma, adda ni nanang akadwa tayo ito nalaan mi kiniwa ng trina dagiti medalyami. Ape anak, saan ka ti naragsak no da kami lang ken ni lulayo ti kadwayo ken ni manang mo? No alaan tayo dagiti medalyayo? Naragsakak tatang, ngayong naragragsak kuma na adda ni nanang. Kuma, agawi din tatang. Anak, panagkunak, saan ka mang namnama iti imposible ang mapasamak? Tatang, No kaya tinayong agsubli iti sidong tayo. Idi pala ko man agsubli. Nga maging gaita, awan pailaeng. Saan na tayon asinublian apulos? basta'y karkararag ko. Asapay ko mata sumangputan ni nanang tatang. Prince, anak. Sapay ko mata agawi din. Kahit ka na makita kan marakop ni nanang. Sabi ko nga, tasan nga agbaliw day tarik namin tinayo anak ko. Tasan kayo mat nga agnanayon nga ubing, kanimanang mo atrina. Dunteng tulat ta ti panawen, asaanin nga inosente dagiti panunot yo. Sabi ko nga, tanoam mo yun nga analisa rin dagiti pasamak. Kat ipatagyulat ta ti inayo asaan ang nagpakpakita kada kayo. Oh, makitam dagiti a kwarta, Myla. Ha? Nagadun dagita a kwarta? Dahil tinaglakwak ka dagiti nagado nga alahas nga inalakan ka. Anya? No kasta,
iyag mo kanyak dagita a kwarta. Anya? Ilusyonada. Apay ko mga itad ko kan ka kat kukwak mat dagita. Alahas ko dagiti inalam nga inla ko. Iso nga iyag mo kanyak nga rod dagita a kwarta. Kwartak lang daytoy. Ala, agtalaw kay ti sangwanak. Di mo bambantayan daytoy kwartak. Melvin, apay nga aramidam ti kastoy kanyak. Di mo't ay ayatan nak. Anya? Ay, ayatan? Kasta timbagbagam idi kanyak. Ibagbagam nga'y ayatan nak. Namapay ang nagbaliw mo ti amin. Gaputawan ti serbim. Awan ti may tultulong mo kanyak. Kanamukmat kat, asimurot ka lang kanyak, gaputa maitad ko ti amin na kayat mo. At kwartak, makapan kay ti amin akayat mo apapanan, gapu kanyak. Maaramid mo dagiti kay kayat mo asaan mo aramid iti sidong ni Rudy. Iso akwartak lang arod ti kinayat mo kanyak, Mayla. E din to tasyak. Agas-gastusak lang kan ka. Ngamawan mo ti may papaay mo kanyak. Ultimo anak, di nakpay maipaayan. Tani Rudy laeng tinakasikugkan ka. Melvin, Kinonak mo ten. Sabali idi. Sabali ida. Sana mabali na si kalang ti mairan-ranod kanyak, Mayla. Pasapo lang mai-deliver yung amin dagita iti kliyente tayo. Tano mabulilyaso kayo, agsagana kayo langan kanya. Saan kayo langan niya agpakpakita si Bibiyag? Sige. asino nga tati kinasarita ni Melvin iti cellphone na. Di pa ila pumanaw. Taglibasak mo na pumanaw. Mayla! Ha? Apay Melvin? Itimplahan na kiti kape. Uwan, mabit laang. Ti ayop. Pagbalinan na ka talagang ababaw na na. Diyak itulok nga agnanayon akastoy ti biyag ko iti sidong na. Ha? Anya daytoy? Kape wano danom. Siyempre, kape. Kastoy nga ron ti kape, nagtamnay! Napuntaan ti saka kiti reduma tinabot ta kabaso. Saya atom ti garaw mo ha. Awan na talaga ti sarsarbi mababae. Melvin, agdardaran ti sakak. Nagdaktal tinasugat iti reduma. Anya ko ma? Saan mo tarumuar ti bagis mo dita nasugat a sakam? Anya? Makaamu ka amang pasardong dita sakam magdardara. Awan pa'y ganas ti mangibaon kan kaamu tsacha! Wow! Nagaduti in order yung tatang. Nag-iimas pa yung putahe. Uwan ibagayo pa ino niya ti kayat yung orderen, ta-orderen tayo amin. Insagana ka talaga dahito yung aldaw para iti recognition dayo. Nagado ti medal yung agkabsat ko naman. Gusto day tuhin tatang. Nagadon. Saan tayo namakmakan dagitoy? Unmat nga men, nagadundag ito'y Rudy. Sa nabali tayawid tayo matdagiti saan amakmakan. Sana masayang. Iso nga agibaga kayo pa'y iti kayat yun nanang. Ay, kwa, sabsabaw laeng ay. Anya? Talaga di yung malipatan ti sabsabaw, nanang. Ay na, nalaklaka nga minatilmonan ti makan no adda ti sabaw. Alangarod nanang, agurder kayo latta iti sabsabaw. Tatang, mabalin ka di tagbuya iti sini, kalpasan naman tayo. Una, day talaga yam. Mapantayo amin agbuya iti sine. Yehey! Ngem, masapul apilyen tayo dagiti buyaan nyo. Uwin tatang. Alangaroden, mangantayon, anak ko. Nanang, mangantayon.
Manang Trina, kita ang naglawag nga star oh. Asa dagiti bulan? Ha? Wen ngagpayso? Naglawag mo tinday dyan nga star? Siguro, nalakat di mo pa di star. Napana ko ni Jai. Ha? Anya nga iti aramida mi jay star? Kaya't ko ti baka pa ni Jai. Tapno makitak dagiti tattao ti baba. Anya? Kasano kumangay makitam dagiti tao dito'y baba? Kat nagngato jay star. Kaya't ko ngamin na makita na sa dinutayan ni Nanang. Ha? Kun manang, isa kaya't ko ti mapa ni star. Wen nga rod ading? Ayan nga tan ni nanang. Anya nga tatirik na ti adda nanang na. Manang, Ipatpatag na ta nga ta ni nanang. ipatpatig na ta siguro Tanyanak na tamat. Ngam no ipatpatag na ta. Apay nga rod api manaw. Apay di na kay tagbalin nga inata. Apay di na ta binantayan iti panagdakkel ta. Tsaka mo manang, basta siya. Kaya't ko makita ni Nanang. Kasanon, no saanon ngagpakita pulos. Di Nanang talatang oras ang nagpagpakita. Pimanaw manan ni Rudy. Imbati nakmanan nga agmay-may sa diti balay. Sa pulak ti kwarta nga iduldulin na. Patsak nga dalaang diti dayjay. Aglibas ako na pumanaw dito ay. Basta makaalak iti dakkel agatad apang rugyak. Saan ang mabali na pumanawak dito'y akaslaak lapimpiman? Alaak mo tirumbang para kanyak. Dita kabinet ti amok apang ikabkabila na iti kwartana diti balay. Sapay ko matamakitak dito eh. Ha? Kunak tumat. Adda dito iti kwartana. Nagato ang kwarta da iti adda iti bag. Bagkataklatan da iti abag. Kukuha kon da iti akwarta. Tiyam muna, mamaysa anak. Diyak itulok. Diyakon mangala iti kawas ko. Sana bale, tadamotan ti kwartak. Magatang ko aminan akay kayat ko. Pumanaw akon dito eh. Darasak pa'y timag na. Asidag akon iti pagluganan a pumanaw diti syudad. Masapol ang makaadayo akon dito ay. Ha? Tilugan nga umasidag kanya. Ay! Dandanin ako na dumpar. Lumugan kan, Myla. Elfin! Baybayan akon. Kaya't kunti umadayo. Lumugan ka, unodong paran ka. Ha? Lugan! Juan, lumugan ako na. Huston, Melvin, kasya na. Ayop ka, babae. Pumanaw ka lang arudan ng takawan na pay! Huston, kasya na ka. Nadardaran tirupo kiti katutong pamkanyag. Kurang pa dita. Isa amani po dita. Saan ka na makaruwar dito balay? Anya, pupok na ka. Wen! Ang talinod ka lang dito o nagtibalay ko. Kita man, no makapano ka pa dito eh. Patayin ka lang ng titakawan na klangarudan. Bumanaw ka pa eh. Melvin. Sabali ka negosyante, Myla. Jack itulok amalugi akiti amin na banag. Iso nga ikarom lang dagiti impapaikukan ka. Awan nga ti problema ta. Nalawag, Myla!
Inuman yung ti agas niyo, Lola. Sakbay asumragak iti trabaho. Ay na, di mon pampanunutan dagiti agas ko, apok. Ta kabailak mo't nga asikaswan ti bagay. Uray takayat kayo nga ron nga asikaswan, Lola. Apok, Saan kayo ang naumaan ng kadkadwa kini tatang anang asikaso kada kami nga agkabsat? Nga aging gaiti dimmakkel kami. Iswa, baybay andak nga ron ang mga asikaso kada kayo, Lola. ay nakasing singpot kayo iti kabsat mo, apok. Awan na pulos ti makunak kada kayo. Gaputan na singpot kayo mo't anang padakkel kada kami, Lola. Malangarudan. Sumer ka ni ti ospital na pagtrab-trabahwam. Tapno, saan ka maladaw? Sana balik kanyak ta kabailak pa'y mo ti bagay. Sigurado kayo? Wen, malakit din. Sumer ka ni ti trabaho, mapok. Okay, idisuklat na nga rin dito yung lamiseta ti agas yu. Agtumar kay tulatan, Lola. Wen, VK. Ha? Saan na Vicky tinagan ko? Trina, Lola. Trina. Katuan. Nalipatan niyo man ang tinagan ko. Saan mo't? Si kanto pa'y ni Vicky. Mala, uray no malipatan niyo tinagan ko. Basta di yu liplipatan ti agtumar iti agas yu, Lola. Kumusta di trabaho, anak ko? Nasayat mo, tatang. Agyaman ak timbay kayo nagnadito syudad. Kadwada kayon kinilola ditoy. Kasano ke dito'y kamot anay destino. Uray ni Trina, iti ospital dito'y syudad tinakastrekan na iti trabaho. Iso akay kayat min kinilulayo ti agnaed dito'y ta saan tayo nga agin na tayo. Tatang, Talaga sa anak anayruam nga adayo kayo iti denak nga agkabsat. No apay met ngamin anagado di tati mabalin mo nga alaen idi akurso ngam kinay kayat mo met tinagpulis. talaga ngamin na kayo tagbali na pulis, tatang. Ket natong palday ta nga arapaap mo anak. Agyaman na ken ka, tatang. Taynan anusan na kami kinimanang Trina pinagadal. Pagribangak day takas amayo anak. Iso asyak ti karagsakan, iti nay matangak ti panagbaligyo nga agkabsat. Apay anak ay daka dita. Medyo madingamin ti riknak. Kun kayat kun ti agdigos. Nabayagan ajak nagdigdigos. Tadi mo mat kayat nga agusarak iti danom. Sana mabalin. Isupe ang mainayon na bayadam kanyak kat di ka lang arudan makabaybayad. Bagay mo matgayam tagbalin na dungrit. Tasan ka pa yun nga agsuksukan. Kasano kat inalam amin ang akawas ko. Awan pa'y timbatim apagsukatak. Hala, bumangon ka kit di dita, tada pa pananta. Ha? Sa dino? Parwaran na ka din diti balay mo anang ipupukam kanyak iti numano atawan. Ado pa iti ikarom akwarta kanyak, Mayla. Saan ka makabaybayad no adda ka lang dito o nagtibalay? Ha? Anya ti aramidam kanyak? Basta, sumurot ka kanyak! Apay, pinisang mo ti kawas ko. Awan lang arudan di sa bali akawas ko. Pinisang mo pa'y. Alakit din, sumurot kan kanyak! Dagiti Proverbio Kapitulo 16, iti versikulo 4, ngagingga iti 5. Adda panumpalan ti amin a pinarswa ti Apo, ket pan nakadadaal ti panumpalan dagiti managdakdakas.
Kagura ti Diyos ti amin ana palangguat. Pulos adinay palubos amalisyanda ti pannakadusa. Padaanan ti tuloy ti pakasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!